Unit 5, lambar 38. Gigo sawet telah tu. Begiga entelah tik keterubah, picit perut, melut mata, ulu lungga, tumpu bukit. Entelah tik kedua, luan ditanya, kemudi nyaut, ulu lungga, nana kalui. Entelah tik ketiga, laja apai sali, ndak ulih tesak, ulu lungga, tuan. Entelah ke penudi, telaga kumang, endak tahu tinggang uras, ulu lungga, jala. Gigo sawet telah tu. Begiga entelah tik keterubah, picit perut, melut mata, ulu lungga, tumpu bukit. Entelah tik kedua, luan ditanya, kemudi nyaut, ulu lungga, nana kalui. Entelah tik ketiga, laja apai sali, ndak ulih tesak, ulu lungga, tuan. Entelah ke penudi, telaga kumang, endak tahu tinggang uras, ulu lungga, jala.